Ci That so? The eyes show a world, a place born of, so I willed myself lord to link the, what is that? The eyes, a place. So, what is that? I took all the more. Welcome, speak. Ashen One, kill me. I will as it is. Very well, then take. Let these souls withdrawn from their vessels, manifestations of disparity, elucidated by fire, burrow deep within me, retreating to a darkness beyond the reach of flame. Let them assume a new master, inhabiting ash, casting themselves upon new forms. Let these souls withdrawn from their vessels, manifestations of disparity, elucidated by fire, burrow deep within me, retreating. Farewell, Ashmace. Welcome, speak. Very well. Welcome. Very well. Then take. Let these souls withdrawn from their vessels, manifestations of disparity, elucidated by fire, burrow deep within me, retreating to a darkness beyond the reach of flame. Let them assume a new master, inhabiting ash, casting themselves upon new forms. Farewell, Ashen One. Mace. Ah. Gracious. Passing fine ash thou'st given. Let I only. Gracious and almost. Oh, I'm sure an. Ashen. Ashen One. 'Tis one. Pretty. Aha, so. I took the choose I all the. Ah, so. I took them. Noble lords of Cinder, the fire fades. And the lords go without thrones. Surrender your fires to the true heir. The first flame quickly fades. Darkness will shortly settle. But one day, tiny flames will dance across the darkness. Like embers linked by Lord's Pass. Ashen One, hearest thou my voice still? Welcome to the... I am a... I attend the Lord to this. Farewell, Admi. A weapon I've and ash as is Ashen One. I as your I have. Prithee, be careful. I don't. That is what. Prithee, be careful. Very well. Then take no. Let these souls withdrawn from their presence manifestation. Farewell, Ashen One. What? Prithee, be careful. I don't want. You do have. Lord, my. Absolutely. Oh, well, perhaps might say I was one. Oh, ah. Sì.